Nyob zoo na yog peb cov kwv tij Hmoob sawv daws na yom, los peb sib pab nias sub dam kev sub paj lais ho rau hauv YouTube na yom. Los peb cov kwv tij Hmoob sawv daws los nrhiav nyiaj nyob rau hauv YouTube no na, sib pab nias sub paj lais, neeg yeem coob ces yeem zoo na. Nej pom kuv lub channel no no ces nej pab nias dam kev rau kuv na yom, kuv lub tias tswb li no na yom. Nej mus sau li no ces yeej tawm xwb. Rau qhov muaj 200 leej li neeg nrog kuv dam kev xwb na yom. Nej mus saib tas nej nrog kuv zuaj tias sub dam kev thiab bình luận rau kuv na yom, thiab ib nti tes rau kuv, thiab zuaj lub tswb ntawm no na yom. Yog nej muaj ces nej yug tuaj kuv pab nej tib yam nkaus thiab os. Nej mus nrhiav tau li no lawm na yom. Los peb sib nrhiav nyiaj saum no thiaj li na yom. Yam peb nyob saum YouTube no ces peb mus ua ib hnub hauj lwm los, peb los ua ib zaj video rau hauv xwb los, yog tias peb txaus neeg dam kev lawm ces peb yeej nrhiav tau nyiaj na. Ces peb mus, yam peb ua ib txoj hauj lwm lawm los hmo peb los na, peb los ua ib zaj video rau saum no ces peb yeej tau nyiaj tib yam nkaus thiab yom. Nyob rau saum YouTube no yooj yim heev na. Kuv qhia nej, kuv keej yog keej no na yom. Kuv keej ces yog keej no, tswb li no na yom. Tau ib pliag kuv dữ liệu kev kev ne. Kuv yog muaj 200 leej đăng ký rau kuv na yom. Yog tias peb ua video tsis muaj neeg saib ces nws yuav nce nqis nce nqis na. Xws li yog nej pom qhov ntsuab ntsuab no na yom. Qhov ntsuab ntsuab no na yom. Yog li nws qhov dub dub yog nws hiện ua hai trăm người đăng ký. Tab sis nws nyuam qhuav yog tias qhov tseeb tseeb uas cov neeg nyob tseeb tseeb no mas nyuam qhuav yog 175 người trong 28 ngày qua xwb na yom. Peb sib pab mus nias sub đăng ký yom. Kuv lub ces kuv twb qhib tau lawm. Los nej cov muaj ces nej gửi tuaj rau Facebook na yom, Facebook kuv tus Facebook yog Tswb Lis na yom. Nej mus pab đăng ký na yom. Kuv lub ces kuv qhib tau tas na. Tos txaus neeg ces nrhiav nyiaj lawm xwb, txaus neeg thiab txaus tes tsoob na yom. 4000 tes tsoob no na koj saib. Kuv qhib rau nej saib na. 4000 tes tsoob thiab 1000 neeg đăng ký na yom. Thaum twg yog tias peb tau 1000 tus neeg đăng ký thiab no na, no na yom, phát triển kênh YouTube, peb tau 1000 tus neeg đăng ký thiab peb tau 4000 li giờ xem công khai na yom. Ces peb kiếm tiền lawm, thaum peb tau li no ces lawv yuav gửi tuaj hauv email rau peb na, lawv pub peb kiếm tiền na yom. Thaum peb tias peb muaj lawv pub peb kiếm tiền lawm ces thaum no ces peb tsis laj na, thaum no peb txaus neeg lawm ces peb, neeg yeem coob ces yeem zoo, nws tsis tias txaus na yom. Tab sis peb txaus cov neeg uas peb kiếm tiền lawm xwb na yom. Nej ho sawv daws pab caum kuv thiab. Kuv tias nyuam qhuav pib ua xwb ces kuv tseem tsis tau mus thaij ub no rau peb tau saib na yom. Kuv tias tso tej ub no rau peb tau xyuas me ntsis no. Thaum twg tias kuv txaus neeg ces kuv tau 1000 tus neeg na ces kuv mam li mus thaij tej yam uas zoo zoo rau peb tau saib na yom. Es kuv los ntsib nej li no xwb no yom ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na yom.